Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Anthu aina azimvesesa funso limene mwandifunsapo anthu asiyanise pakati pa zinthu za ndale za chipani ndi za boma. Ineyo a president athu Dr. Lazarus Makathi Chakwera, there is no way ndingatukwane nene zinthu zochisa manyazi for 3 reasons. Number 1, tunakhala mukuziwa kuti amene yenda president ya dziko lino, he deserves respect. Number 2, ndi bwana anga aineyo, bwana wako sumpangira mwana. Number 3, malinga ndi ine chikhalidwe cha ineyo, iwaja ndi munthu odzozedwa because he is a reverend. Anthu ake a Mulungu odzozedwa, you don't just say whatever you want to say za iwo. Ndiye kwa ine kuyangana ulwani ndi president ya dziko la Malawi ayindule mwawo. 2, ndi bwana anga ayindule mwawo. 3, is a man of God. So I cannot say things Zowatokosola, things zowanyoza umene ndi mwano. Koma people should understand kuna kuti ma issues amene ndikukamba ineyo have nothing to do with him as a person. It has to do with the machinery government. Tikupikisana pampando wa president. Ndiye munthu mayangana kuti nzanga waendesa bwanji dziko ndi machinery awa, ine ndingayendesa bwanji ndi machinery anga. Nothing personal. Ndiye anthu ena akumafuna kumaikapo timauta mbirimbiri ma propaganda. And ndinenso pano kuna kuti I am proud to say and I thank God kuti ineyo ndi vice president woyamba kugwira ntchito bwino ndi president wache popanda mapokoso. And ndigwira ntchito ndi alemekeza chisankho chichitika. I will respect him forever and I wish him all the best. President zakhapo mmodzi amene Mulungu akumuziwa. Ndiyeno funso lina munafuna kuti ndipange confirm kuti kodi ndimalankhulana ndi APM malinga ndi social media, kuti ndimanena kuti ndingalula za MCP. Ine sine mwana zimene ndimalankhulana ndi a president in confidence siningaza ulule ndipangono pomwe. Malawi Congress Party ndi chipani chimene chili nawo pampikisano. Iwonso ali ndi zinthu zimene azizikamba zokhuza ndi odia zache. Asamakambe zinthu za ineyo as a person. Chifukwa ndife Malawi, ndife amodzi. Ndiona ngati kuti mina makhwimidwe amitu kuti munthu azindikire kuti nkhani iyi ndi issue based. Iyi ndiyo khuza munthu as a person. Pera bayezu kumasokonekera. Pazikhala zambiri zolembedwa pa social media, propaganda, Michael Usi wakuti. One thing that I can say here, sinakhale ndi maganizo, ndibe maganizo oti ndikabisale pena pake ndizikakamba za chisisi zimene ndimakamba ndi president kapena ndikuziziwa polankhula ndi Malawi Congress Party. After all, Malawi Congress Party ndine sinakhale pasi makambira chila chilichonse ndimakambira ndi president. Ndiye pa propaganda onsewo Ine Sindingayankhe because they will be there forever. But my issues amene ndikudziwa kuti awandi olakwika ineyo ndingapanga handle differently. Ndizi zinena because it's a campaign. I want to be president of the Republic of Malawi, just like bwana Chakwera afuna chitire, just like Ine afuna chitire. Ndiye anthu satiombanise mitu. We have worked well together and we will still work well together in government. I wish him all the best. Kumazoti kumanenana zinthu zosakhala bwino pa umunthu ndi chimo, and I don't want to do that. Ndiye yankhulanga ndimene role ziko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.